Канал Алимы Шамильского района представляет. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة». ЛъикӀлъиги квешлъиги бащалъуларила. «ادفع بالتي هي أحسن». Дуца, авараг, дуде абураб гьединаб цо хачӀаб согӀаб рагӀи яги дуда аскӀоб гьабураб гӀамал-мекълъи дуца нахъчӀвай бищун берцинаб къагӀидаялъ. Жакъа нилъер чан чи хӀадур вукӀунев, чан чиясда бажарулеб? Дуда аскӀов виччанте мун битӀаравги вукӀине, виччанте гъов дуда абулеб мекъиги вукӀине. Мекъаб цо рагӀи абураб мехалъ, гьаб Къуръаналъ аварагасда малъулеб бугеб къагӀидаялъ данде тамахго рагӀи абизе лъида бажарулеб? Бажарулеб бугонани, гьеле гьеб буго гъоб муъминзабазул тӀабигӀат. Гьеле гьеб буго гъоб аварагасулъ букӀараб сифат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Амма нилъеда бажарулароха. Бажаризеги толаро шайтӀаналъ. Нилъеда шайтӀаналъ абула, хӀинкъунищ вугила абун. Мун щай вуцӀцӀухӀун чӀолев? Дур гьечӀогойищ абизе жойила абун, гъоли нилъер рекӀалда ккезабулеб шайтӀаналъ. Аллагьас абулеб Къуръаналда: «وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن». Дуца абила, дир лагъзадерица абизе биччантела бищун берцинаб, бищун лъикӀаб калима. «إن الشيطان ينزغ بينهم». ШайтӀаналъ гьезда гьоркьоб низагӀ, дагӀба-рагӀи ккезаби букӀунила гъолъул мурад. «إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا». ХӀакълъунго шайтӀан бугила кӀудияб загьираб тушман инсанасе, къиямасеб къо чӀезегӀан жинца инсан къосизабизе тӀаде босараб. Дов Ибрагьим бин Адгьам абулев чи рагӀун ватила киназего, кӀудияв Аллагьасул вали вукӀана гъов. Жив машгьурав чи вуго нилъер исламалда, умматалда жанив. Цо къоялъ гъосухъе, гъосда аскӀосан унев вуго жугьутӀав. Гьав Ибрагьим бин Адгьамха, цинги хирияб гуреб, чӀухӀараб гуреб, гӀадатияб гурдеги ретӀун вугев чи. Дов аскӀоса вачӀунев жугьутӀав вукӀанила хадуб цӀан гьойгун, чӀухӀараб кутакалда хирияб палтар гурдеги ретӀун. Гьанже гьав Ибрагьим бин Адгьам гъосул хӀакъир гьавизе нияталдаха, гъос гьикъулеб буго гъосда: «Ибрагьим, ле, Ибрагьимила, гьеб дур мегеждайила бацӀцӀадаб буго, дир гьаб гьоялъул рачӀдайила бацӀцӀадаб буго», – абун. ГӀенеккего Ибрагьимица гьабураб жаваб асие. Ибрагьимица абулеб буго: «Гьаб дир мегеж къиямасеб къоялъ алжаналъубе кканани, дир гьаб мегеж бацӀцӀадаб букӀинила дур гьеб гьоялъул рачӀалдаса. Амма дир гьаб мегеж къиямасеб къоялъ жужахӀалъубе кканани, валлагьи, дур гьеб гьоялъул рачӀго бацӀцӀадаб букӀинила жиндир гьаб мегежидасали», – абун. Гъосул жавабалъ хӀайран гьавурав жугьутӀас абулеб буго: «Гьадинаб тӀабигӀат гӀадамазда малъулеб ислам гьанжелъизегӀан гьелда нахъвилълъинчӀого дун щай чӀун вугев?» – абун, шагьадат битӀулеб гъос гъоб бакӀалда. Гъоле гъоб данде бицараб берцинаб рагӀиялъул кьолеб хӀасил. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.